Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorár muúntu ar kessú hotá hoiyúm, noiya hotá hoiyúm de, furan hotá no. Mogor sailé furan, beca beci hoiyí. Hoileyó ehón hoiyúm de, las las gorí óre hoiyúm de. Óile óibo, noóile no. Óile ar, noóile fai. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 26 tarík, 5 mac, 2025. Bidiyóre share goillé goró, sailé só, honó muckil nái. Zattú mone hoibó, te saibó, ar saité mone no hoó de íte no saibó, teli dibó gorí. Añáttu hók asé, hók adai goijjúm. Zetok goríba goró goi. Añí honikka loi gucáiya no. Toi aijja hotá hoiyúm de, añára Ruáingga koum ziyót asé, yiánor, yiánor mazé hala de ranga forok goré de yián. Hala de ranga, mani buzí faijjó to. Hala de ranga forok goríba yián. Gorib tuangor. Leça de boli. Ei inor mouzu loiyóre e hotágan hoiyúm, onoráttu fúniyóre gomó lagibó, ar ziíne niki buzí faro, inottú gairotó lagibó. Foila cúrumma Bangladecór muhájir kemot zai. Añára Bangladecór muhájir kemot giyí de kiyólla? Arkanor mazé añárattún ura furaiya goru accíl né? Bilor mazé zaga accíl né? Bilor mazé kéti hola accíl né? Hodúnottú accíl. Eçé ar hodún ziín niki ódode ailla cáicca ókkol giyé añár nam. Ailla cáicca ítara ódode éçe Bangladecór muhájir kemor mazé giyé de, éçe yó ziín niki ailla cáicca, tuangor accíl, ítara zettór niki gór ekkán faiyé, ettór uitiyó faiyé. Bolke zibá niki ailla cáicca accíl, íbaye, íbattú aró powerful beci. Kiyólla? Dol gorér de tolla. Óito fare íte aró su dol gorér, zehón gorér, íte gór duiyán faiyé. Uitarttú 10 kani zaga accíl, eddún zomin accíl, 10 goru accíl, háijja furaiya soil accíl, duan accíl. Íte eçé honó zehón dol no gorér, ítattú gór ekkán. Hoiya asé de 10 zon, 12 zon. Uitarttún aró bolke íte niroc, honnúa, dóni. Arkanor mazé dóni accíl de, íba niroc. Toi úde durot zai, ar noóile beci óile mesal buzá no zaibo. Edduror mazé buzíle, uite aró bolke beci óiye de kiyólla? Íte dol gorér de tolla. Uba to añí ikkáiya no, ikkáiya no, añí honomikká no matiyum. Kiyólla? Añí ar ekzonottú hóraf no óiyum. Íba salak manúic diya. Ó zibá niki ódode, óre meça haitthíl, ar ekzonoré goór haitthíl. Matá sára, les sára, suk táki añdá, han táki no fang. Íte eçé dol ekkán gorí boi táikke. Honikiyóttun fottí mace añí toré 5000 thiañ dóri diyum, toré, báñgasura fistol uggúa diyum, tui íba dóñk didi, dóñk didi, ude fottí kemor matá matá biya goríbi, manúicoré maribi, haçibi. Ziín niki endilla manúic asé, ítara uitarattún aró dhoóñr. Uitarar bisar iya ítara gorér. Arkanor mazé hontará goijjíl de, zetaráttu foicá gorí asé, ítara murobbi dóranot accíl, ítara somajikor murobbi accíl, ítara goittó diya. Ehón hone gorér de, ofot fot óiye, ogáñt gáñt óiye, omanúic manúic óiye de tolla. E omaincé bisar goré. Toi yíanolla ehón ziín niki dhaktor, mastor hoór, tóile ítara tokka bari no fare de kiyólla fare na. Ítara tó hala ranga táigiyoi de tolla. Ítattú ki elóm asé néki? Íte ki siné néki? Eén hoiyóre obohéla goijjé. Gorédde yíanottún dhaktor mastor iín, iínor ki giyói, thempár giyói. Añáráre soó, kessú kessú information aiccé dé. Arkanor mazé Moga iskulor mazé ekkánoré fonná foijjé, tóile dawat duanor mazé sóori tori goijjé, íte kemot zaiyóre dhaktor boni giyói. Kiyá hátgana dawai siné dé, paracetamol siné, chloroquine siner, ine zehón dawai zehón siner, íte dhaktor ói giyói. Íte zehón dhaktor óiye, éçe ziín néki Arkanoré tobáyi borbadi banai félaiyé, Indila gurufór hodin manúic naiya, manúic maredde haçedde, ítarar gín beçi aindóttu fet koóñillot dua, íte zaibói hañdi hañdi. Dhaktor ókkol, ei dhaktor ókkol, tuáñrare aññí dóriyore nohoóidde hon farar. Óine, tuáñra RSO-re kiyólla sirissá goródde? Ek lomborot. RSO-re sirissá kiyólla goródde? Arkanor mazé ziín néki morer goi, ham goré tuáñralla. Tuáñrar beçi aindóre, tuáñrar boin aindóre, tuáñrar maare Moge zulum goijjé dé, iínor bodola loibolla aij foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín néki maramari gorér, ítarare sirissá goríbolla óile tottú dabai no táke, ano fús no táke, tui anóle bezi táhos, keén ede dhaktor? Eé? Háyat fúrai aiccé dé né? Háyat fúrai aiccé eniyo. Kiyólla? Amerikanor fóuji Bangladecor mazé gólai dé dehón né? Moge aiyóre ki abar dé dehón né? Moge abar tuáñrare cúndor gorí éçe loi zaibó, eén thárar dé né? Eé? Noni zaibó. Moge noni zaibó. Loi za foribó hon taráttu hoó fare né? Ruáingattú loi za foribó. Ruáingar noni zailé honó hálotor mazé Bangladecor muhájer kempottú ekzonor dua lori no faribá. Ar honíkiye lariyó no faribó tuáñrare. Éçe táa foribó. Ruáingaye zedin laribó, e tuáñra beggún aiyó, aizó goi, tuáñrare añára repatriation goijjóm. Eén hoiyóre Ruáingaye zodi hoilé, e Ruáingar repatriation íba fura duniyair muúntu óito dibo dé, anóile éçe bútore ói no faribó. Yián mone raikkó. Toi e thaimor mazé tuáñrar hálot hondilla óibo, dhaktor mastor ziín néki ebbere fathir bol deháiyore maincóre marer, haçer, kún gorer, ítarar hálot hondilla óibo. Ar Ruáingaye repatriation no gorer. Ar añára adde tuáñre hone repatriation goríbo? Bangladece rakíbo? Bangladecor dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkole ki hoór? Ki hoitó saádde fúinno né tuáñra? E Ruáinga koum ókkol, tuáñrar zaga eçé noó. Tuáñrattú ekkán bacá accíl dé decót, bacá yían tuáñrar ijjotor zaga. Tuáñra beggún zoógoi. Tuáñrattú ziyán gorá foré yían gorógoi. Eén hoódde kiyólla? Bangladecór am pablik ókkole, siyasotdan ókkole eén hoódde kiyólla? Yían no buzór? Eé? Ude mosóit, ude mosóit, ude kurbanilla, añárar Maldar mazé beci gorib de, kurbani thiañ, kurbanilla uggúa goru diyó na. E añárar mosóitot fangká nái de, gorom de. Ude íin gorí gorí zodi fangká uggúalla thiañ dile, no fai eçé, ude uggúa, ude 2000 thiañ diyé de, 1000 thiañ diyé de. Ar gún gólai félaiyóre uitarare tosoli diba. Goru uggúa dile entu, gerene tor 10 serolla gusso diyé de, 10 seror thiañ diyé de. Ar gún hái félaiba. Aijjó foijjonto adot íba félai no faro, foroz de forozu. Decót de honó endilla no accíla, ar zonor hók no háita. Aññí Ruáingga musolmanor Arkanor bútore accíl de inor, Arkanor musolmanor aññí endilla selej di hoi faijjum. Endilla honó kiyór loiyóre, honó kiyór gouror thiañ, honó kiyór fadde thiañ, endilla gorí adama gorí no diyóre hái félai de endilla manúic no táibo Ruáinggar bútore. Mogor Bangladecót zaiyóre ká udár loiyóre thiañ no de endilla beci asé. Dec bidecór mazé zaiyóre kiyá Hé, añí hoótte tottú thiañ loi. Añáttu tor thiañ kiyólla lade? Nodiyóre beimani gorédde, endilla manúic beci asé. Ehón Arkanor zobinot accíl de yá, ei añára Ruáingga koum, endilla salamot accíl, endilla imandar accíl, zeén niki ar zonor hók háile hondilla óde, yían sinito. Ehón dec bidecót zehón goli giyói, Bangladecór mazé zehón hórator zudi ain giyói, uba forai giyói. Imandar niyoli giyói. Zibá niki Yuhudi Nosárar sifot accíl, íba golai di félaiye Allah taala. Toi yíanolla añí Ruáingga koumoré hoiyúm, ziín niki dhaktor mastor asó, dhaktori goittó mone hoilé fura Ruáingga koum, hala rañga, iínoré forok nogoríba. Iínoré forok nogoríba. Íba Ruáingga koum íba thiañ sára óggoi, dóni óggoi, beggúnoré dabai gorí zaiba. Mastori goittó mone hoór, íba dhoóñr maincór fua, íba yóba biyárir fua, íba honómikká ailot kolot noza maincór loi nomate, sída maincór fua, ítare noforaiyúm, uitare foraiyúm de. Endilla zudi mastori goródde zudi óile, ítare maiyafua cúndor, ítare maiyafua halat de, íte mone nohó, íba fori nofaribó, íba fori faribó de. Endilla zudi fonna foraité mone hoilé, mastor ókkol hái dailo, dhaktor ókkol hái dailo. Arkanor zobinor mazé zana foribó, tuáñrattú, tuáñra eçé ar Bangladecór muhajir kemot hóratin hái dailo. Hóratin hái dailo. Hotá buzí faijjó né? Hotá yián hoibálla aijja video yián banai. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.